Yeah. Juki with the twanging. Hey, Tremaine, Trench Town hero. This man got more deeper accent than you, you know. Yeah, man, him got a deeper accent than me. What one, bro? There, man, there. Go on, Mister Colors, AKA Juke Dem Jam Dem. Yeah, man. Yeah, yeah. Yeah, man, I gave you three, yeah, man. A three? Hey, hey, tell him, tell him. Yeah. Thanks, Juki, Juki. Juki Jam. Hey, hey. You know the boss. The boss. You know what? Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah, man. I watch the Dream Team dem, you see? Mm-hmm. Yeah, man. Yeah, see, there you go. Yeah, plug in, I plug in this. Juki Jam, weh yuh seh, di work big on? Yeah, man. Deh a watch di Dream Team, yuh see it here. Dem Colors. Sorry, sorry, sorry. Sorry, man. Lean up back there, lean up. Come again. Lean up one side. Eh? Yeah, man, stand up. Yeah, one more time. Man, I put on a tattoo. Two of them, yeah. Yeah, man. Yeah, this one. Oh, this cable. So, no, the cable, I just the, yeah, too many wires, something. Antenna. Antenna. Far. Whole heap a hole in there, Juki. Telling you. The paint art is best. He is painter, you know. Yeah. That's the painter color. Yeah. At least. Now you pick up what? What that floor? Eh? I know what that floor come. Most of the part like a rock, rock. Yeah. Yeah, man, I can't come. Sorry. What's up, man? Deh yah key dem, man. I go and watch the workers dem, man. Yeah. Yes, yeah. In your colors as usual, full red. As usual. Nah, listen, wear colors, man. Yeah, it's a color red today. A dat man, mi look like who mi is, yuh know, key dem colors. Yuh hear when Mister Snoop call mi color, color. Yeah. Yeah. That's everybody call you. Yeah. Colors. Yeah, everybody all call mi Juki more than so. Colors. Colors are getting makeover. Yeah, you see it. Yeah, your chocolate dem can chill out. Oh my gosh. Cadbury and Hershey's. Big up my friend Jel Jel. Yeah, man. Spragga. Don't know. Oh. Yuh see mi? Yeah, man, seh come on. Yuh see mi? Oh, the one that gone right through. Yeah, right. Sorry, sorry. Hold on, from Oh. And that's some lucky to get dem two, yeah. Nearby. Yeah, man, I see. Big one over there, sir? Yeah. Dem here, man. I saw dem run dem as well to go straight over the next room. So, oh, this one. This one. Inside the doorway. So it's straight through. I wonder what The extension plug in. Not too much stick there. What much stick? Matches. Matches. Matches stick. Two stick. Yeah, man, get it. Colors, a weh yuh a do wid matches stick? Because mi have this mosquito bit mi in the night, so I want some matches to light the destroyer. Yeah, so mosquito bit yuh in the night. Yeah, dem bit, and dem bit very hard, very hot. Oh, yeah. So mi haffi have matches to light the destroyer. Yeah. Juki with the twanging. Hey, Tremaine, Churchtown Hero. This man got more deeper accent than you, you know. Yeah, man, him got a deeper accent than me. What one, bro? There, man, there. Go on, Mister Colors, AKA Juke Dem Jam Dem. Yeah, man. Yeah, yeah. This man have the American accent. Yeah. Still got it? Yeah, man. Yeah, man. That's it. Oh, look here. Jah know Colors. Yeah, man, Kino. They are, Colors out here, man. Once the workers dem get busy, man. Yeah, man. Yeah, so this come to you, so. I wanna come to you, so. So that one can come out. Yeah? Hold on, now that this first. Rectify accident should be back. Alright, dem two, dem do big up. Joke. Oh. Alright. Put dem TV over inna di corner deh. And dem basket over deh, so we shift dem. Yeah, yeah. Put this out a door deh. Sorry. Put this on door like this. Put this out a door deh. Run it and see if it a run. Run it and see if it a run. Outside. Eh, it a run now. It a run. No, out deh like corner. Yeah. No, we kinda cool off of the sharp thing. Push up, push up, push up that side. Yeah. Alright, Juki, you definitely need a bed, boy. Go, go, yeah, go, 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 no, so, so. Yeah. Yeah. Definitely need a bed. This one come out. Juki, draw down mattress. This definitely one come out. Go and throw. And throw, boy. Wow. Alright, we start that. Straight from there. Let me go straight on this. Let me see how quick. What is this? How much was that? Alright, let's see. One, two, four, six, seven. We get want some stop leak, big old light. Stop leak, one go. Oh. And that's the problem, man. So from the water come, it a go mash up again. This a haffi fix, yeah, this a haffi fix. Yeah. That haffi fix. And how we want go on now, let me tell you how we go on. It's easy now. The top, the middle piece want a half capping pan top. The whole a capping mash up. Okay. The capping mash up. It want a 10-foot capping or more than that. Whole capping mash up. Yeah, Ben. Roger. Eh? Turn. Yeah. We have a drink, yeah? Bramo, come, come, come. Come in, Bramo. Come up here, seh, Bramo. Come in, Bramo. You know seh. 'Cause you know seh you haffi go hold a buckle inna the right. The white one deh. The white one deh, you see mi? 'Cause we deh on the work start now, yeah, fi Juki. Yeah. You know the thing already. It's a 50-meter dash. Dash, yeah. And then we flash cover Delgado after we finish. Yes, sir. No one fi flash. Yeah, no one fi flash. Yeah, no one fi flash, Big Shot. No one fi flash. Oh, you mean? I'm sorry. Yeah. So we deh now, we have a drink from Carl and Denise. Yeah. From the US. To the Dream Team. Yeah. We work. Alright. Yeah, Carl and Denise, you done know, you know. Yeah, man. Big up yourself, you know. Yeah, man, respect, man. See there? Yeah, man. Work continue, you know. Alright, work. We have to use the spirit, you know. Yeah. Yeah. Flash out some inna Juki room there. Yeah, man. You see mi? Definitely. One team. Yeah, one team. Dream team. No, no, you know, we used to talk about flash. Yeah, flash, man. Bro, no, we used to. Almighty God. That's about the rum, your father. Yeah, bro, no like we used to, you know. Yeah. Bless the sender. Bless the sender. Whoa, bless Dream Team. Yeah. Bless Kino, the real general. Juki Jam, watch your magic work. Yeah, watch your magic. Magic. Look at Dream Team work magic. Check the ram fi work magic, yo. Yeah. Work the magic. Jah Jah. Magic. Jah Jah. Magic. Guide and protect from might. Take the ram. Juki, man, we just flash out some of the chocolates dem from out here, man. Really? Come on, yeah. Yeah. Oh. Don't think about it right here. You know, we just arrived. We just arrived. Fast car. Mister Fast. Doing, sir? Just coming off of one work and I'm going on the other work. The other work. Yeah. The Dream Team work. Yeah, Dream Team work. Yeah, man. Don't think I laugh there. Don't think I laugh there. Take time, take time, Heidi. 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 Yeah. Just like, yeah. Yeah. I was telling him that when you was a kid, yeah, and they discharged me from the hospital. Yeah. The way mi did look. Whenever time yuh saw mi, yuh running and bawling. Because yuh white and look like dem Freddy Krueger. Yeah, be a run, Kino a run and a cry, bredda. Mi a tell mi seh mi couldn't, mi never know mi woulda really. Wah, say it again. Oh yeah, people, she's my hairstylist. Give me a wave, eh? Yeah, that's my hairstylist, Khadija. Yeah, a di clothes weh mi wear and di, yuh know. More time mi have two likkle move when mi did dem, yuh know. Yeah, man. So, how yuh go again? Well, yuh have a man, I seh. Yeah. Hey, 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 hey. Hey, watch your finger. Watch your finger. Watch your finger. Hey. What di next move now? A two move that mi see, yuh know. Two alone, yeah. I give yuh three, yeah. A three? Hey, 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 hey. Yeah. Dance, Jiggy, Jiggy. Hey, hey, hey. Yuh know di boss. Di boss. Yuh know who use a rhythm dance here? Willie Bong. No. Oh, a bogle, man. A bogle. Yeah, a bogle. That's a bogle. Hey, hey. That's a bogle dance. Wacky dip. Wacky dip. Wacky dip. Low mi now. Low. Low. Yeah. Low mi now. Low mi now. Low mi now. Hey, low mi now. Yeah. It's been so. A dem ting a kinda mek mi nuh really cripple up. Yeah. Like, mi did stay very, very bad. I'm full of move. Full of move, man. Come to di earthquake. But one more ting, mi really can't dance like fi long. Long. 'Cause, yuh know, short breath. Yeah. But yeah, man, a so mi mek mi name, bwoy, man. Di type clothes, di socks, yuh know? Yeah, and dancing. So thank God mi can move round, 'cause mi never know mi coulda walk back, bredda. I was telling Kino family that back inna di days when di name Juki, Swift. Dat dem man a school come out and like that. Yuh a teacher, yuh a teacher. Come see how dem do it. Around mi a di dancer as well too. Yeah, man, dem man a batty, yuh know. Yeah. Yeah. Yeah, man a batty. And I know dem seh Wormy a bust a dance set, yuh know, Wormy a no. It's time fi dance, man. That's why work time. Yeah. I put in di work first. We know what time fi dance. Yeah. Yeah, man. Call a kitchen man. Yuh hear dat one, yuh know. Oh, smell so good in here, so. Dem seh, whoa! Whoa! Oh, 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 and a whoa, and a whoa today. And di magical. Yeah. And di magical today. And di magical and a wow shit. Dem seh di wow is absent. Wow is very absent. Wow absent today, is busy on di road. Yes, sir. Starting out one and two, we got di magical in di kitchen. Marvin Morgan in di kitchen. See deh so, Marvin, wah gwaan inna di kitchen today? And some curry mi a deal with, yuh know. Deh. Fi di man dem weh round deh so a work, yuh know. Yeah. Yuh see, spice up some curry. Oh, yuh fry di fat? Yeah, 'cause old school natural style. We a go, yuh know. Natural. Old school, yuh know. Yuh see, mi nuh buy no oil fi preserve, 'cause this is oil. Yeah. Yuh understand mi? Yeah. So mi use like di same fat and preserve mi oil weh mi a cook with. Yeah. Yuh see, so mi a cook from di old school, mi mother days, and mi foremother days. Okay. Yuh see, so when mi done yah now, put in mi garlic inna di pot with a likkle curry inna it and burn it out. Oh. Yuh see, so when it burn out, yeah, belly cyaan run. Yeah. Oh. Yuh see, yuh cyaan have bad feeling. Yeah. 'Cause di garlic and di curry burn. Oh. So it preserve di meal weh yuh a go eat. Yeah. Yuh see? See deh, yuh see di cutting up weh a gwaan yah so. Yeah, man. I season it up and marinate it first. Okay. Yuh see, so mi just burn out mi oil. I have mi oil deh so ready. Yuh see, so mi a season up mi pot. Yeah. Curry chicken back and white rice. Bwoy, I seh, ghetto national dish. That's ghetto national dish. No, a magical a deal with it today. Yuh understand? Di magical way. Di magical way. See it deh. Yuh see, so yuh can stay all 1 mile and smell di curry before it done cook. Yeah. Yuh see? So anywhere di wow chef deh, man stay and smell dat one. Smell dat one. Whoa, whoa, pot a fry. Yeah, man. Seasoning deh up on di side. Naturally. Naturally. Alright, so mi and mi colleague deh inna di area, we're from the Ministry of Health. Yeah. Specifically the HIV Prevention and Control Program, weh we heard about Kino Goodlife. Yeah. Yeah, we heard about it, all the good deeds that he has been doing in this area and all over. We just come to bless him up. Kino, big up yourself and keep up the awesome work. Yeah, thank you so much. Yeah. And your colleague, blessings, mi general. Because I want volunteer, you know, I volunteer because I love to be a part of this initiative. Yeah. Well, We accept volunteer anytime. So it's what you wanna come put into the team, so we don't mind. As you know, so we are from the Southeast Regional Health Authority, and we endorse these kind of activities. So we'd love to be a part of this. We just, you know, the community do some work. Yeah. And we hear seh yuh a do work. Yeah. So a work, a work, and more work. Inna COVID time like this, so we definitely want to big you up, bless you up, and somehow we'd like to do some partnership with you in the future. So we could chat and big up or something. Yeah, yeah, man. Yeah, man, definitely. So we wanna tell the world about Just continue to, for persons who are not protecting themselves, I would encourage you to protect yourself by using a condom at all times. Yeah. Because the condom can protect you from contracting HIV and or other STIs. So use a condom all the time. All the time. And just to add to that, we know it's COVID time and a lot of persons take the attention of HIV, but even though COVID deh, HIV nuh gone nowhere. Nowhere. And a more time now fi yuh protect yourself because, hear what, if yuh have HIV and yuh get COVID, your immune system weak and can't fight it. So just use a condom, wear your mask, and wear your condom. Yeah. Definitely. We have some more Dream Team members round here, so. All right, look, see another one here. 'Cause the whole Dream Team member have practice. So this is the painter for the Dream Team. The painter is. Yeah. I love it. I'm loving it. Trust me, I love it. So everybody have dem own talent weh dem bring to the table. Yeah. Yeah, man. Yeah. We have like tile and everything there. Yeah. Okay. So this one, so him now. This is the, he's the wholesale provider with groceries and things. So. Okay. Awesome. So him a part of the Dream Team. So him a practice safe thing. Mr. Chin, so that, So him have the wholesale. That's him have the wholesale. Yeah, man. That one deh fit in. Yeah. Can get the whole box. No, Mr. Chin. I work hard. You work hard? Yeah, you work for the Dream Team, you have to work hard, man. Yeah. Work hard for the Dream Team, I work hard inna mi house. Oh. Yeah, all right. So he's a hard-working man. Hard-working. So come, let me show you the Dream Team around here so now. To make sure dem a practice. Yeah. So this is the fast car. This is the, yeah, Wormy. What's his talent? And yeah, what's my talent? Tell dem your talent for the Dream Team. The Dream Team. Eh? Where I contribute to the Dream Team? Work. Work. Yeah. Labor. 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 And that's the builder. With the drill, yeah. I have Wormy, I have Lady up there. I have Tall P. Yeah, I have. So this is Lem supposed to be in the ceiling. A Lem, not the ceiling. You know what I like about the Dream Team? The Dream Team full of man, and the hard work. Yeah. And see you have a female here on the Dream Team. And this female that was Yeah. And there's another female, she's not here yet. Not here. So this is Ministry of Health. Yeah. So we a set an example. I show dem seh Dream Team a practice the safe way. All you seh, aha. So yeah, him a multitask as well too. You know, him a selector as well too, slash everything you can think. But I see you have Lem there. Yeah. Yeah. You see me? Concrete. That's the cement, man. Oh. So you can give dem the gift we have for dem. Oh, yeah, man. Everybody. Yeah, man. We give dem the gift, man. Protect yourself while you work hard. So I put some condom. Yeah. Yeah. Yes, I. Yeah. Wrap it up. Wrap it up, yeah. So we have set an example, you know, wrap it up. To the world. Wrap it up. Strap it up. Yeah. What? Wrap it up. All right, go run fast car and share it up. No, Tall P. So, see builder, you can't pass builder and Wormy. Yeah. Wait. Tell dem man a virgin. First. Safety. Safety first. Safety first. Dream Team. One team. Amen. Oh, but him get already. Him get two dozen. See it there? Tall P get fi him one. Practice. One more pack. Wait, the people dem a seh, you know what a gwaan, Kino, man. Him a go hard, people. See what a go on. See you have Lem there. Practice and light. Wrap it up, wrap it up, wrap it up. Wrap it up. Tell dem again. Well, wrap it up, man, and strap it up. Yeah? Yeah, youth. That's one youth ungrateful. But some whole heap a youth. Practice. You don't use. Kino Goodlife, I have a question for you. Yeah. I get to understand that you're the founder and the builder, right? So this is the builder and the founder. You're the founder, all right. Yeah. So you're basically the backbone. What is your role really in all of the charity work that is being done? Well, my role, so what I do now, I search for the less fortunate. Okay. So I video dem, and then now I ask for the assistance for dem condition. So that's when the help come in now, and the team weh yuh see is all volunteer. Okay. Yeah, it's all volunteer by heart. It's not by choice. So what inspired you to start up like this? Because normally, you know, like, ghetto youth, you know, people ghetto youth is a bad life. Yeah. Yeah, either you go school or something. So what inspired you, you know, to do something like this? Well, what inspired me still, you know, because obviously I was born and grown here. So you're growing up and you see the poverty, the lifestyle. So I went overseas, where you see a better living condition, and know seh people here still not less fortunate than weh dem having overseas, knowing that dem get opportunity over there and people here don't get opportunity. And when you been through situation like that, you can know seh you can call a mental problem, yeah, distress. I have compassion for the people 'cause you've been there. Yeah, so you know seh when you can't find certain things, it's very easy to get a strain and stress, and that's where anger come in. You understand? Because if you hungry and can't find it and somebody come and step on your toe, you know seh you get cross. So we try if we can assist who we can really assist. You know, we nuh seh we can help the world, you know, but we a try our best and see what we can do. I love it. I love it. Yeah, man, definitely. Yeah. I'm really, really loving it. Yeah. And for those that are watching, yeah, man, I love it, man. Yeah. And for those who are watching and would love to pour more into Kino so that he can pour into those who really, really, really need it, Yeah. go for it. Of course, and let them know your name. My name is Shelly Ann Cowan. And you? Roy Roberts. Roy Roberts from Ministry of Health. So you see, we got the support here from Jamaica organization, you know, so. Bless up. You're more than welcome to be a part of the team, 'cause we a practice the safe thing. I'm Jemison, safe. See, so you can give him a pack of condom as well too. Practice safe, youth. The back forward, squeeze and release, you know. Practice, Oh, you have more? So practice. All right, here we are. I might be Scan the mic. Scan the mic. He seh can't, no. Can't. Two. Him can't, no, him can't. Yes, I need a box. Don't give him everything, you know. You know how many of me? So it was nice meeting you, yeah? Nice meeting you. I hope to see you again soon. Yeah, definitely. All right, then. Blessings, my general. Magical. Yeah, man. Whoa. And a whoa today. To the whoa just reach. Just reach, you know. So put on my shirt, that's all. Yeah. Yeah, man. A the boss deh inna the kitchen, you know, 'cause you know, mi a take a likkle breeze off. Yeah. Marvin deh inna the kitchen right now, you know. Magical. Magical style, you know. Yeah. Yeah, man, mi just a take a breeze, you know, people look how I go, mi a take a likkle breeze. Yeah. You know, time hot. For a month and a week, you know, about 2, 3 days, you know. Yeah. Yeah, man, 'cause, you know, look a point mi a run still, you know. And look a second seh mi want help, and mi just a give him, you know, the strength, 'cause we da do it from early, you know. Yeah. Just run back some pipe, you know. Oh. Watch your face, people, man. I see the settings, man. Yeah, man. Magical. Yeah, yeah, man. Magical. Yes, man. Go ready, you know. Seh ready. The curry. Go ahead and seh, whoa. And seh, that is the magic. Curry. The curry. Rich. Yes, sir, rich. Yeah, that's the curry, you know. Rich. So we deal with curry and pumpkin season rice, yeah. Yes, sir, pumpkin rice. Yes, pumpkin season rice. Oh. You see? Magical style. Yeah. I see the brown stew fish. On the side. Oh, a magical style, people. Magical today. Yeah, it's a magical thing today. Magical, yeah. Magic. Straight magic, you know. Yeah. So do the thing, you know. The whole take a day off. Day off and brown stew fish, pumpkin rice and curry. You see him, so that's how we do it, you see. From the elder, the ancestors dem days, that's how we cook natural. Yeah. You see, it was natural, we burn out the curry with the garlic. Yeah. And cook the pot already. You see, that's how it is. Natural. You see. You see the curry pot now? The curry pot now. The curry pot there. My friend want to see the curry. Aye, you see it? Pot hot. Hot same way. Yeah? Meat can melt in your mouth. So when you eat meat, all the bone you want eat. Yeah. Magical. Yeah, that's so the magical style, so the magical touch. Yeah, the magical cooking. So you know when you eat this food, so you know when you eat this food, you want more food. Yeah. You see, that's how we cook food. Yeah. You see, so that's why we nuh cook unless we a cook for a woman or we a cook for a friend. Yeah. My real friend dem inna the world can tell you, when we go round fireside, a murder. The murder. You see, the magical. And the magic touch in it, man. Dem honor. Yeah. See it deh? See it again, show dem once more. See curry deh? The magical style. Rich. Mi taste that. Riches. Yeah, man, right. And a who cook today, yuh know. So the magical Marvin. What name? The magical Marvin. Yeah, the magical Marvelous. Marvin up here. The magical Marvelous. New chef. Yeah, it's not no wow today. It's a new chef a gwaan. Whoa. Magical. Yeah, man, 'cause magic inna di kitchen, yuh know. Yeah. So mi a go take a vibes, yuh know. Yeah. Yeah, man, so mi can bun a two or three idiot tight, yuh know. Yeah. Dream team, yuh know. Dream team. Yeah, man, memba one team, yuh know. Mi nah lef, yuh know. Oh. For yuhself, man, yuh know. Yeah. Whoa. Esther. Seh, whoa. Remember yuh plate big here. In the middle. Whoa. Yeah, the whoa, chef. Yeah, man. I have them. Magical. Zaga Zaga Zo. Zaga Zaga Zo. Oh, Zaga Zaga Zo. Yeah, man, something, yeah, man. Eh, seh. Yeah, the whoa chef, I know this is the Zaga Zaga Zo. The magical Zaga Zaga Zo. Magical Zaga Zaga Zo. Yeah. Yeah, that can go on. Hey, Jella, and the Zaga Zaga Zo, chef. Want a female chef. Where Brighty? Want a female chef. And that more. Ah, Shamari. Shamari, tell daddy, seh daddy big up. Wow, wow, now cook. Wow, I eat today now. Circle, mi go circle the pot again, yuh know, but it don't reach down a little. It don't reach down a little. Yeah? Weird. Yeah. Hey, seh wow. Yeah, man. Work, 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 people, yuh know. Yeah. Magical. Magical. Zaga Zaga Zo. Zaga Zaga Zo. Wow, I love the curry. Zaga Zaga Zo. Yo. Work, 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 man. Yeah, no. Yo. Zaga Zaga Zo. Yeah. Right now, mi a wait for the bun bun. Yeah, man. I love meat pot. No, mi nuh talk bout meat pot, a bun bun pot one. Yeah. Rice bun bun. Proper car, yuh know. They seh it really look different when time the wow chef inna the kitchen. Right now, yuh eat early. Well, John, hold on, let's talk again, mi a tell yuh now. Marvin. Yeah, man. Couple days Marvin inna the kitchen, man. The youth dem feel alright, yeah, come deal with dem. Yeah. Yuh know? Get Juki. I want to, want Juki Jam tell yuh how the food taste. Alright, yuh know? Yeah. Alright, man. The Zaga Zaga Zo and the wow, wow, wow. Watch it now. The national dish mixed with pumpkin. Yeah, man. That be a run bout deh. Okay, so, Mister Gardo, he's the right. Yeah, he's a wow chef. Oh, he's the wow chef. Dream team chef. Okay, I just got you, man. The Trench Town chef. Yo, mi a tell yuh. Yeah. Whoa. Yeah, no, mi a tell yuh. A national dish mi a eat, people. Yeah. National dish mi a eat. Today, today. Today, national dish mi a eat. Yeah. Oh, oh. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.